न्यू चैप्टर, सबसे इजी चैप्टर है आयोनिक इक्विलिब्रियम। 11th में हमने केमिकल इक्विलिब्रियम पढ़ा है, याद है क्या? हाँ सर, केमिकल इक्विलिब्रियम। केमिकल इक्विलिब्रियम, रेट ऑफ रिएक्शन असेल, रिव्हर्सिबल Yes. इरिव्हर्सिबल रिएक्शन, रिवर्सिबल, इरिवर्सिबल, लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास, लॉ ऑफ मास एक्शन लॉ ऑफ मास एक्शन. ओके, आणि इक्विलिब्रियम और बॉडी का फॉर्म्युला पण डिराइव करण्याचा. yes, very good. So depending upon the chemical equilibrium, ionic equilibrium is same as per to chemical equilibrium. In chemical equilibrium there is the chemical reaction, equilibrium between reactant to product, equilibrium between reactant to product, concentration of reactant and concentration of product, concentration of in the given chemical reaction or during the chemical reaction, the rate of or the concentration of the reactant goes on decreasing and simultaneously concentration of product goes on increasing, and at a certain level both the concentration of reactant and the concentration of product becomes to equal. That is called as a chemical equilibrium. Or the rate of forward reaction and the rate of reverse reaction are equal, then it is called as a chemical equilibrium. Okay? जेवढं झालं तेवढं चालतं. Yes. Same तसंच ionic equilibrium. Equilibrium, what is mean by equilibrium? सर म्हणजे दोन गोष्टी कॉन्स्टंट चालू आहेत. Equal. Equilibrium, that is equal. So what equal? Ions are equal. Ions are equal. In the given compound, if the given compound dissociate into a water, then to form, suppose it's ions. For example, HCl dissolve into water, then to form H plus Cl minus ions. If NaCl dissociate into water, then to form its ions Na plus Cl minus ions. Okay, means some compound if dissolve into water, then to form its ions. So which compounds or which compounds are the ionizable species? For example, now HCl and NaCl is an ionizable species. KCl, KCl, okay. CAF, CaF2, HBr, HBr is an ionizable species. In short, these are the examples of CaF2, HBr is an example of ionic equilibrium. In our chemistry, the compounds are dissociate into three factors: acid, base and salts. Acid, base and salt. So from these three, which are the ionizable species? Which are the ionizable compounds? Salts. Only salts? Acids only? बेस पण स्ट्रॉंग बेस पण होतं. Base? स्ट्रॉंग बेस पण दाखवतात. Which are the ionizable species? Acid, base or salts? सर Yes. सॉल्ट्स एक नंबर. Yes? हां, जॉइन Base. इकडं acid, नाही ना सर, मी सॉल्ट वाला. salt, base. पाठीमागं salt. इकडं boys salts. And acid? Acid is non-ionizable. For example, now HCl. HCl dissociate into H plus and Cl minus. सर मग ऍसिड पण आहे, स्ट्रॉंग बेस पण आहे. Okay, these are the ionizable species. All salts, all strong acids and all strong base. So ionic equilibrium means the equilibrium between, equilibrium means equal, equilibrium between ionizable and non-ionizable species. That is called as the ionic equilibrium.
equilibrium between ionizable and non-ionizable species is called as the ionic equilibrium. Okay, what is non-ionizable? The charge is separate matter. Undissociate particles, in short, that is undissociate particles. आपण सोल्युशन मध्ये रिलेशन बघितलं होतं, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन अँड वॉन्ट ऑफ फॅक्टर. त्याच्यात आपण अनडिसोसिएट पार्टिकल्स फाइंड आउट केले होते, 1 minus alpha, and alpha is an dissociate particles, that is degree of dissociation. Means in the given solution both particles are the present, that is ionizable and non-ionizable, dissociate and undissociate particles are present. So in the certain situation, certain case, both are equal. Ions, dissociate ions and undissociate, both are equal. That is called as the ionic equilibrium. Clear? So याच्यात फर्स्ट पॉइंट आहे इलेक्ट्रोलाइट्स. इलेक्ट्रोलाइट्स खूप वेळा हा पॉइंट आलेला आहे, झालेला आहे. इलेक्ट्रोलाइट्स, व्हॉट इज मीन बाय इलेक्ट्रोलाइट्स? तर जेव्हा ते काय पण आपण पाण्यात dissolve करतो, ते जेव्हा ions form करतात, electrolytes. Electrolytes. That's electrolytes. Okay. The compound which dissociate into water and then to form its ions, that is called as the electrolytes. Process electrolysis. Okay, called as the electrolytes. So which are the electrolytes? There are two types again electrolytes: strong electrolyte and weak electrolyte. Strong electrolyte, Strong acid, strong base. strong electrolyte. So strong electrolytes is an strong acid, second one is an strong base, and third one is an all salts are these strong electrolytes. Why it is called as the strong electrolytes? Because they are completely soluble into a water. Their formation of completely into its ions, they form ions formation of. Okay, completely dissociate into water. That is called as a strong electrolyte. So for example, strong acid is an HCl, dissociate into H plus, Cl minus ions. Strong base, KOH, dissociate into K plus, OH minus. Salts, KCl, K plus, Cl minus. These are completely dissociate into their ions. Therefore it is called as the strong electrolytes. Clear? Yes, sir. Any doubt? No doubt. Then next one is an weak electrolyte. Second type is an weak electrolyte. So which one is an weak electrolyte? Weak bases, weak acids like Weak acid. weak acid like CH3COOH, acetic acid. For example, acetic acid is an weak acid. Yes, sir. Citric acid is a problem. Dissociate into. Weak acid is an partially dissociate, not completely dissociate into its ions. They are partially dissociate. And strong electrolyte is an completely dissociate. They are completely ionizable species. And weak electrolyte is an partially ionizable. For example, weak acid is an acetic acid, dissociate into CH3COO minus and plus H plus. बरोबर sir. And weak base Weak base, NaOH नाही is an strong base. NaOH strong base. Weak base, they are also partially dissociate. For example,
dissociate into ammonium acetate, CH3CO minus plus NH4 plus is an weak base. सॉल्ट्स काय काम आहे? Not to include salts are the strong electrolyte, not a weak electrolyte. Okay, all salts are the strong electrolyte. They are completely soluble into water, and weak electrolyte is an partially soluble, means to form its partially ions. Clear? Any doubt? No doubt? In electrolytes, any doubt? Very good. Write down fast. Write down one sentence here. Strong electrolyte, they are completely soluble, formation of completely into its ions. And here weak electrolyte, they are partially dissociate, partially ionizable species. Weak base are the partially dissociate. Here to form acetate ions, CH3CO minus and NH4 plus is an separated ions. Okay, not completely dissociate. For example, here in HCl, both atoms or the molecules are completely separated, H plus and Cl minus. Here there is methyl group is separated from this? No. Total one is an acetate ion and also NH4 plus. Only two molecules are separated, that is partially dissociate, called as a weak electrolyte. No oxygen atoms will be separated there. Okay, that is weak electrolytes. Clear? Any doubt? No doubt? Okay, very good. Then next one is an degree of dissociation. Degree of dissociation already सांगितलेलं आहे मी. Degree of dissociation, want of factor 11 मध्ये पण झाले होतं. हो सर, 11 मध्ये पण होतं. Degree of dissociation, मोल्स डिसोसिएटेड. degree of dissociation having a symbol is an alpha. So what is mean by degree of dissociation? नंबर ऑफ मोल्स डिसोसिएटेड अपॉन टोटल नंबर ऑफ मोल्स. What is mean by degree of dissociation? Degree of dissociation of fraction of total of Yes. What is mean by degree of dissociation? सगळे मोल्स आहेत ना, हां. म्हणजे जे त्याचा Degree of dissociation. जेवढे डिसॉल्व झालेत ना मोल पार्टिकल्स, त्याच्या अख्खे टोटल मोलनी त्याला डिवाइड करायचं. Yes. What is mean by degree of dissociation? The fraction of total number of moles of an electrolytes that dissociate into its ions, that is called as the degree of dissociation. The fraction of total number of moles of an weak electrolyte. For example, acetic acid. Here we consider a weak electrolyte acetic acid, 4 mole of an acetic acid that dissociate into their ions. Suppose here 2 moles of acetate ion, CH3CO minus, and plus 1 mole of an H plus ions. So total number of moles of dissociate particles is an 3 moles. Okay, from 4 mole of acetate ion, we here dissociate here 3 moles of their ions. Why? Because of acetic acid is a weak electrolyte, they are partially dissociate. They do not completely dissociate into its ions. They are partially soluble. तर डिसाइन डिसोसिएशन. Okay, so this number is dissociate particles is called as a degree of dissociation, and having a formula is an alpha. So alpha is equal to the number of moles of dissociate particles or ions divided by total number of moles
is called as a degree of dissociation. Means here 3 by 4. Clear? Any doubt? No, sir. समजलं डिग्री ऑफ डिसोसिएशन. Yes, sir. टोटल मोल पैकी किती पार्टिकल्स डिसोसिएट झाले? Yes, sir. 2 स्पून शुगर वॉटरमध्ये ॲड केली, स्टर केली आपण शुगर, काही क्रिस्टल्स पार्टिकल्स काय होतील? सोल्युबल होतील. काही अनडिसोसिएट पार्टिकल्स बॉटमला काय राहणार आहेत? तसेच राहणार. बरोबर? दॅट इज कॉल्ड ॲज अ डिग्री ऑफ डिसोसिएशन. क्लियर? राईट डाऊन फॉर्म्युला. ओनली राईट डाऊन दी फॉर्म्युला. डिग्री ऑफ डिसोसिएशन अल्फा. Sir, तुम्हारे scientific notification वाले. Yes. Come to the point. So these compounds are separated into a Sir, doubt. Sir, acid, base and salt. Acid, base and salt. In future, in future, जर केमिस्ट्रीमध्ये कुणी इंजिनिअरिंगला गेलात, इंजिनिअरिंगमध्ये पण केमिकल इंजिनियर एक फील्ड आहे, बरोबर? किंवा अजून केमिस्ट्रीमध्ये कुणी करिअर केलं आणि कुठं जॉबच्यासाठी गेलात तुम्ही, तर पहिला तुम्हाला बेसिक इंटरव्ह्यूमध्ये क्वेश्चन असेल, व्हॉट इज मीन बाय ॲसिड अँड व्हॉट इज मीन बाय बेस. ओके, म्हणजे एखादा जनरल पर्सन सुद्धा तुम्हाला बाहेर विचारू शकतो. समजा तुम्ही सांगितलं गेस्ट आले घरी, गेस्ट म्हणले काय करतोस? 12th सायन्सला आहे मी. अरे शांत बसा रे. Yes, काय म्हणलं सर? गेस्टने विचारलं काय करतो? 12th सायन्सला आहे मी. आणि त्यानं चुकून जर विचारलं सांग बरं बाळा ॲसिड म्हणजे काय आणि बेस म्हणजे काय? एवढं हुशार की सर एक doubt. नाही, जनरली ॲसिड, अरे बाळा 10th पास सुद्धा एखादा पर्सन तुम्हाला हे विचारू शकतो व्हॉट इज मीन बाय ॲसिड, ॲटलिस्ट ॲसिड सुद्धा. कारण ॲसिड जनरली आपण डेली लाईफमध्ये भरपूर सगळ्या ठिकाणी ॲसिड्स यूज करतो. सो आपल्याला ॲसिड मीन्स काय आणि बेस मीन्स काय हे केमिस्ट्रीतल्या बेसिक कन्सेप्ट, बेसिक टर्म्स माहीत पाहिजे. ओके, so there are 3 theories of acid and base is an important theories. From these 3, one theory is asking in our board examination for 2 marks. Okay, there are 3 theories, 3 scientists, Arrhenius, Bronsted and Lewis. These are the 3 scientists, and they discover the different concepts of acid and base. So according to first Arrhenius theory of acid. Yes, ऑलरेडी झालेलं आहे तुम्हाला हे 10th मध्ये होतं, कुठं 10th मध्ये होतं ॲसिड अँड बेस. फर्स्ट वन इज अन Arrhenius. Arrhenius theory. According to Arrhenius theory, the acid means the substance or the compound which contains the H plus ions, that is called as an acid. In a simple sentence, acid. Arrhenius ने एकदम simple statement सांगितलं acidचं. The compound which contains the H plus ions, that is called as an acid. Okay. For example, HCl, HNO3, nitric acid, sulfuric acid, H2SO4. So these all acids having a H plus ions. So the compound which contains the H plus ions, that is called as an acid. And according to Arrhenius theory, base is the compound which contains the OH minus ion. It is called as an base. Okay. Done first one theory. Yes, sir. Arrhenius theory. Any doubt? No, sir. Question जर exam मध्ये आला, according to Arrhenius theory or explain Arrhenius acid base theory, then write down first acid statement. Acid is a compound which contains the H plus ions, called as an acid. Base, the compound which contains the OH minus ion, that is called as an base. Clear? Then next one is an Bronsted theory.
According to Lorry-Bronsted theory, acid, both theories nearby same. Arrhenius and acid are nearby same. According to Bronsted theory, the compound which donates the H plus ions, the compound which can donate the H plus ions called as an acid. Called as an acid. According to Bronsted theory, the acid means the compound which can donate the H plus ion, that is called as an acid. And Arrhenius says that, told that the acid is another compound which contains the H plus ion. आणि हे काय करतोय? डोनेट करतोय. आहे म्हणूनच डोनेट करणार, नसल्यावर कुठून देणार? बरोबर ना? दोन्हीचं मिनिंग काय झालं? सेमच झालं. बेस मध्ये पण डोनेटच होतं. आता बेस, अकॉर्डिंग टू Bronsted theory, base means the compound which can accept the H plus ions, accept the H plus ion, that is called as a base. Yes, acid is the compound which can donate the H plus ions called as an acid, and base is the substance or the compound which can accept the H plus ion, that is called as a base. Okay? Any doubt? No, sir. Any doubt in both theory? No doubt? And third one is Lewis theory. Lewis माहिती आहे. Lewis माहिती आहे. Acid donate करतात आणि base accept करतात. According to Lewis theory, आता काही कंपाऊंड असे आहेत की ज्याच्यात H प्लस पण नाही आणि OH मायनस पण नाही, मग ते कुठे डिवाइड करायचे? ते सॉल्ट पण नाही. काही कंपाऊंड असे आहेत की ज्यात H प्लस डोनेट होत नाहीत बट ॲसिड ॲक्ट होतात. काही कंपाऊंड असे आहेत ज्याच्यात OH मायनस नाहीत बट ते काय ॲक्ट होत आहे? बेस म्हणून ॲक्ट होते. अशा कंपाऊंडसाठी लेविसने नवीन थेरी डिस्कवर केली. लेविसच्या डोक्यात आला, अरे ह्याच्यात H प्लस आणि ह्याच्यात पण H प्लसच आहे, बट H प्लस नसणारे सुद्धा ॲसिड बेस असू शकतात. बरोबर? म्हणून नवीन थेरी त्यानं डेव्हलप केली. ब्रॉन्स्टेडने ह्याचीच कॉपी केली. ह्याच्या स्टेटमेंटला थोडं मिनिंग वर्डिंग चेंज केलं. बरोबर? आणि कॉपी करून तीच थेरी वेगळ्या वर्डमध्ये एक्सप्लेन केली. बट लेविस थेरी इज टोटली डिफरंट. अकॉर्डिंग टू लेविस थेरी, the compound which can donate the lone pair of electron, that is called as a base. According to Lewis theory, the compound which can donate the lone pair of electron is called as a base, and the compound which can accept the lone pair of electron, that is called as an acid. Clear? Acid means, according to Lewis theory, the compound which can donate the lone pair of electron, that is called as an acid, and the compound which can accept the lone pair of electron is called as an base. The compound which can accept the lone pair of electron, that is called as an acid, and donates the lone pair of electron is called as an base. Clear? उलटं बोललं अरे तुम्ही. नाही सर, बरोबर बोलताय. Coordinate geometry मधलीच आहे. Acid donate Don't jumble. If the compound which can donate the lone pair of electron, that is called as a base. Donate the lone pair of electron, that is called as a base. And the compound which can accept the lone pair of electron, called as an acid. सर, इथं coordinate मध्ये acid देतात, base accept करतात. So yes, what is meant by lone pair of electron? आम्हाला केमिस्ट्री मध्ये तो 9 चॅप्टर कोऑर्डिनेट Yes. त्यामध्ये लेविस ऍसिड आणि लेविस बेस पण आहे. हां. त्यामध्ये तो ऍसिड डोनेट करतो. That is, सर उलटं बोलताय पागल. that point is different. That is conjugate acid base pair. Not only acid and base. There is a conjugate acid base pair. That is different, and this one is different. Lewis theory, according to Lewis theory, the compound which can donate the lone pair of electron is called as a base, and the compound which can accept the lone pair of electron is an acid. So what is meant by lone pair of electron? तर जे उरतात करून वरील ते दोन pair असतात. What is, सर मला माहिती नाही. सर मला मी करून दाखवू शकतो, मला सांगता येणार. for example,
For example, H2 क्या सर? NH3. For example, NH3. For example, cyan. This one is a best example. Cyan, cyanide group, acts as a strong base. There is no H plus ion. There is no OH minus ions in cyanide or nitrile group, but they act as a like strong base. Ammonia is also strong base because of these gaseous elements have a lone pair of electron. Lone pair of electron means extra electron. Lone pair of electron means extra electron. हायब्रिडायझेशन तुम्ही 11th मध्ये स्टडी केलेलं आहे. लोन पेअर इलेक्ट्रॉन कसे येतात हे 11th मध्ये एक्सप्लेन झालेलं आहे. आता लोन पेअर परत एक्सप्लेन करायचं म्हणलं तर खूप मोठी थिअरी आहे ती हायब्रिडायझेशन. तरी पाहिजे असलं तर मी सांगतो, काय प्रॉब्लेम नाही. अमोनिया तुम्ही एक्सप्लेन केलेलं आहे 11th मध्ये. अमोनिया हॅव्हिंग अ लोन पेअर ऑफ इलेक्ट्रॉन. वाय दे हॅव एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स. फॉर एक्झाम्पल nitrogen atomic number 7, electronic configuration 1s2 2s2 2p3. In ground state there is 2 electrons here, 2 electrons here, and p orbital having a 3 electrons, 1 2 3. Okay, 1 2 3 electrons. So according to VBT, valence bond theory, according to valence bond theory, the number of half filled electrons is equal to the number of bonds. जेवढे हाफ फील्ड तेवढेच तो इलेमेंट काय करतो, बॉन्ड फॉर्म करतो. दिस वन इज एन फुलफिल इलेक्ट्रॉन having 2 electrons is an fulfill. The arrow meaning as a electrons, upward and downward arrow meaning as a electrons, spin electrons. Upward meaning as a revolve around the nucleus in a clockwise direction, and downward meaning as a anti-clockwise direction. Okay. So here in nitrogen there is a 3 half filled electrons, 3 half filled electron, and nitrogen here formation of already 3 bonds in ammonia. Okay, means number of half filled is equal to the number of bonds. So there is no excited state here. Okay, directly hybridization state. Next one is an directly hybridization state. So in hybridization state, the hybridization always start from s orbital. Hybridization start from s orbital. So in s orbital, in nitrogen atom there is 2 electrons, and in p orbital there is 3 half filled electrons. Okay, so from these 3 half filled electron we overlap the hydrogen, 3 hydrogen, 1s1, 3 half filled electrons of hydrogen atom towards the nitrogen atom here, and then to form a ammonia molecule. लक्षात येते, नायट्रोजनचे 3 हाफ फील्ड वरती हायड्रोजनचे 3 हाफ फील्ड काय होणार, ओव्हरलॅप होणार, आणि अमोनिया काय करणार, बॉन्ड फॉर्म करणार. नायट्रोजन 3 हायड्रोजन ॲटम बरोबर काय करणार, बॉन्ड फॉर्म करणार. ओके, बट हियर these 2 electrons are remaining. They act as a lone pair of electron. They act as a lone pair of electron, means extra electrons having a tendency or having a ability to formation of a extra bond. Lone pair of electron काय करतात, एक्स्ट्रा बॉन्ड सुद्धा फॉर्म करू शकतात. मीन्स अमोनिया वरचे जे लोन पेअर आहेत, 2 एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन आहेत, हे 2 इलेक्ट्रॉन काय ऍक्ट होणार, लोन पेअर ऑफ इलेक्ट्रॉन. मीन्स these orbitals represented as in the form of lobes. Okay, here नायट्रोजनचे 3 हाफ फील्ड झाले, क्लिअर. हायड्रोजनचे 3 हाफ फील्ड ह्याच्यावरती ओव्हरलॅप झाले. हायड्रोजनचे 3 हाफ फील्ड काय झाले, इथं ओव्हरलॅप झाले, झालं NH3 बॉन्ड फॉर्म. आणि हे जे 2 इलेक्ट्रॉन आहेत ते इथं लोन पेअर म्हणून ऍक्ट होणार. समजलं. Disconnected then to form a tetrahedral geometry, that is called as a disordered tetrahedral geometry.
and having a hybridization is sp3 hybridization. sp3 hybridization. But in s orbital there is 2 electron having an extra electron. So this acts as a lone pair of electron in all gaseous elements, all halogen groups having a lone pair of electron. Etc. Okay, means they have a ability to form a extra bond. Suppose इथं नायट्रोजनने अजून एका हायड्रोजन बरोबर बॉन्ड फॉर्म केला, बरोबर, मीन्स हे 2 इलेक्ट्रॉन बॉन्ड कधी फॉर्मेशन होतो, 2 एलिमेंट मध्ये बॉन्ड कधी फॉर्म होतो, शेअरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन. एक तर इलेक्ट्रॉन तो डोनेट करेल, अदरवाइज गेन करेल, अदरवाइज म्युच्युअली दोघं काय करतील, शेअर करतील, बरोबर. इथं नायट्रोजनने अमोनियाला टोटल इलेक्ट्रॉन काय केले, डोनेट केले, दोघांमध्ये बॉन्ड फॉर्म झाला NH3 आणि H+, मीन्स टू फॉर्म काय झालं, NH4, आणि चार्ज कुठला आहे ना, प्लस चार्ज, कारण इलेक्ट्रॉन काय केले, डोनेट केले. ओके, मीन्स इथंही तो काय राहणार, स्टॅबिलिटी दाखवतो, त्याची कॅपॅसिटी एक्स्ट्रा बॉन्ड फॉर्म करायची. सो दिस वन इज एन acts as an, so ammonia here acts as an base, donate the lone pair of electron. So according to Lewis theory, the element or the species which can donate the lone pair of electron, that is called as an base. Clear? In second one example is an cyan, cyanide. In cyan there is also lone pair of electron. Nitrogen, here also nitrogen, there is a lone pair of electron, they donate the electron towards the other element, acts as an also base. Thiocyanate in coordination compound, HCN, ambident nucleophile, thiocyanate HCN in coordination compound, ambident nucleophile. There are 3 types of ligands. Ambident ligand, thiocyanate, sulfur having a lone pair of electron, and cyanide also lone pair of electron. What is ambident ligand? Yes, they have 2 donor groups, but only one donate towards the electron towards the central metal atom. That is ambident nucleophile. So HCN is also acts as a base here, because of they donate the lone pair of electron to the central metal atom, having a no OH minus ions here. According to Arrhenius and Bronsted theory, the compound which contain the OH minus ions, or they accept the H plus ion, but here HCN do not accept the H plus ions, or having a no OH minus ion, but they act as a base according to Lewis theory. Clear? Any doubt? This theory? Yes, sir. Clear? Yes? Lone pair clear? Lone pair means extra electron. Extra electron. Yes. Sir, SP3 कसं झालं? पुढं मागच्या नायट्रोजन 3 हाफ फील्ड नायट्रोजनचे आणि S चा एक झालं सर, क्लिअर. हायब्रिडायझेशन. मी पहिलंच सेंटेन्स सांगितलं. डाऊट आता होतं ना काय ते डाऊट. ओके, सो राईट डाऊन स्टेटमेंट आणि बेस लिहा खाली. बेस इज अ सबस्टन्स, the compound which can accept the H plus ions. The compound which can accept the H plus ions called as the base. Called as a base, like NH4OH, KOH. Okay. Then Lewis theory. First one, acid. The compound which can donate, acid na first one. The compound which can accept the lone pair of electron. The compound which can accept the lone pair of electron.
called as an acid. हां बरोबर आहे. हे डोनेट करतोय आणि हा काय करतोय, ॲक्सेप्ट करतोय. तर मिनिंग तेच झालं, बट वर्डिंग याच्यात थोडा जरी वर्ड चेंज झालं ना तुमचे स्टेटमेंट रॉंग येईल, आन्सर रॉंग येईल, लक्षात ठेवायचं. ओके. आरएनएसचीच कॉपी कुणी केली, ब्रॉन्स्टेडने केली, फक्त थोड्याशा वेगळ्या वर्डमध्ये त्याने हे केलं. आता टोटल ॲज इट इज कॉपी करू शकतोय का, नाही. पहिल्या ह्याच्यात आरएनएसने काय सांगितलं होतं, कंटेन दी एच प्लस, ह्यानं काय सांगितलं, डोनेट दी एच प्लस. आता आहे म्हणूनच डोनेट करणार. आरएनएसनं बेसला काय सांगितलं, हेविंग OH मायनस आहे, ह्यानं काय सांगितलं, ॲक्सेप्ट दी एच प्लस आहे. मग OH मायनसच काय करणार, एच प्लस ॲक्सेप्ट करणार. ओके. तेच मिनिंग फक्त दुसऱ्या वर्डमध्ये सांगितलं. हां, लेविस बेस, द सबस्टन्स विच कॅन डोनेट दी लोन पेअर ऑफ इलेक्ट्रॉन कॉलेज आहे ना बेस. ओके. एनी डाऊट? ओके. देन नेक्स्ट वन इज एन ॲसिड पाहिलं आपण, बेस पाहिलं, सॉल्ट पाहिलं. ओके. बट इम्पॉर्टंट कंपाऊंड इज एन वॉटर. Important compound is an our water, H2O. So H2O is an acid or base or salt. Is an a neutral compound. Okay, is an a neutral compound. Water acts as an water is an amphoteric nature. Water is an amphoteric in nature, and you are the what is amphoteric nature? They show both the property. If we add the acid in water, then they show acidic property. If we add the base, then it shows the basic property. If we add the salt, then it shows the neutral properties. Okay, means water मध्ये जे ॲड करेल आपण ते त्याच्या प्रॉपर्टी काय करतो, शो करतो, त्याच्या प्रॉपर्टी दाखवतो. ओके. एक जुन्या मूवीमध्ये एक गाणं होतं, सॉन्ग होतं एक वॉटरवरती, ॲम्पोटेरिक नेचर, ॲम्पोटेरिक नेचर ऑफ वॉटर. एक खूप जुनं गाणं आहे, तुम्ही ऐकलंय का नाही माहीत नाही. पानी रे पानी तेरा रंग कैसा, जिसमें मिला ये उसके जैसा. बराबर. पाण्यात वॉटरमध्ये काही ॲड करा, ते त्याच्या प्रॉपर्टी दाखवतं. दॅट इज ॲम्पोटेरिक इन नेचर. होय का? ओके. अँड यू आर द डायनॅमिक इन नेचर. वॉटर इज अन ॲम्पोटेरिक नेचर अँड यू आर इन डायनॅमिक इन नेचर. सो व्हॉट इज डायनॅमिक इन नेचर? Water shows both the property, acid as well as base, as well as salts. Therefore, it is called as amphoteric in nature, and you are the dynamic in nature. Next one is an ionization of acid and base. Dissociation constant. Ionization of acid and base. आता ionization पाहिलं आपण. Ionization of acid and base. For example, acid HCl dissociate into H plus Cl minus. Base, yes, base NaOH dissociate into Na plus OH minus. Salt NaCl dissociate into Na plus Cl minus. CuCl2 dissociate into S. Cuprous chloride or copper chloride dissociate into is an salt also. Cu2 plus
प्लस ट्वाइस Cl मायनस Cu2 प्लस प्लस ट्वाइस Cl मायनस 2 कसा आला चार्ज. कॉपर हेविंग ॲटॉमिक नंबर. आता तुम्ही कोऑर्डिनेशन मध्ये कॉन्फिगरेशन बघितलंय कॉपरचं. व्हॉट इज द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन ऑफ कॉपर? सर सांग कमी आर्गन 18 व्हॉट इज द ॲटॉमिक नंबर ऑफ कॉपर? 4s2 ॲटॉमिक नंबर ऑफ कॉपर 29. आर्गन 18 4s2 3d9 4s2. 3d9 4s2 in d orbital 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 and 4s having 2 electrons. 4s having a 2 electrons. Okay, so 5 6 7 8 and 9. थांब ना सांगतो जरा. So in copper having a outermost shell there is 2 electrons in 4s orbitals, and during the formation of bonds first copper lost their 2 electrons from their outermost shell, therefore it carry a +2 charge. Okay, these 2 electrons lost from their outermost shell and they carry a +2 charge. So generally most of the having oxidation state, this charge means their oxidation state. हे कोऑर्डिनेशन मध्ये इम्पॉर्टंट हे यायला पाहिजे तुम्हाला पटपट. पॉझिटिव्ह चार्ज इलेमेंट कॅरी अ पॉझिटिव्ह चार्ज. जेवढा पॉझिटिव्ह चार्ज येतो तेवढेच तो इलेक्ट्रॉन काय करतो? लॉस करतो. ओके, आणि जेवढे पॉझिटिव्ह आयन्स असणार सॉल्ट ऍसिड आणि बेस मध्ये, दिस आर दी सॉल्ट, जेवढे पॉझिटिव्ह आयन्स तेवढेच काय असणार? निगेटिव्ह आयन. Cl वर चार्ज किती असतो? मायनस. बट 2 प्लस चार्ज आहे म्हणून कोएफिशियंट किती घेतला? 2. म्हणजे 2 प्लस आणि हा टोटल किती झाला? 2 मायनस. 2 into -1 that is -2. -2 plus 2 get cancel. Therefore salts are neutral compound. They have no any charge. Clear? समजला? Next one, MgCl2. MgCl2. Mg2 plus twice Cl minus. Mg2 plus twice Cl minus. Next one is Anna. Dissociation कर चल. Al 3 plus triCl minus. Okay, so here aluminum having a oxidation state also +1 is there, shows a +1 +3 oxidation state. Okay, depending upon their coordinate compound or coordinate elements. Okay, समझला? ठीक है. Then this one is an ionization of acid and base. ठीक आहे, राहिलेला उद्या बघू.